Lero a Innocent Mutholo aka Game Changer afuna kulankhulapo pa mmene ndale zathu, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira malamulo kuno ku Malawi kukuyendera. Makamaka iwowa afuna akambepo nkhani ya ziphaso za unzika kapena kuti ma national ID, amene ndithu zikuoneka kuti ntchito imene yolembetsa anthu kuti alandire ma national ID ku Malawi kuno sikuyenda molongosoka bwinobwino, pamene ndithu zikuoneka kuti madera ena anthu padakali pano sakulembetsa ndipo amene adalembetsa ma ID awo sanatuluke. Ndiye a Game Changer mukuona kwawo akuti zimenezizi zikupangidwa dala ndi boma chifukwa choti akufuna kudzagwiritsa ntchito ma ID kudzabera chisankho. Iwo akunena kuti boma likufuna kuti ndithu madera ena anthu asalembetse, cholinga kuti akamakavota adzikauza anthu kuti inu simuvota nawo chifukwa chokuti mulibe national ID. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti kodi a Game Changer a Innocent Mutholo amenewa akuti bwanji pa nkhani ya ma ID komanso nkhani ya kupangidwa ban kwa Amalawi 4 amene adagwirapo ntchito m'boma kapena kuti former government officials amene ndithu achitidwa ban ku United States of America chifukwa cha kukhudzidwa ndi nkhani za katangale. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Innocent Mutholo atibweretsera zotani lero pa April 22, 2024. Moni Amalawi anzanga nonse, amuna ndi akazi, wamkulu ndi wang'ono, muli kuno ku Malawi, muli kunja kwa dziko lino la Malawi, lero pa Mande ine Game Changer Thwerenyenye Mutholo ndimafuna choyambirira ndichenjeze kunena kuti ine ngati Game Changer sindimachita mantha. Ine ngati Game Changer sindimaopa imfa. Ine ngati Game Changer sindingagulidwe ndi munthu ngati mmene anachitira ndi zitsiru zina zimene zimauwauwa pa social media pa nkumazitcha zokha kuti ndi maactivist, kuli kusaka migayiwa, mmene anenera kale anzanga Mr Bon Kalindo mmawa uno. Ine sindipanga nawo za uchitsiru ngati zimenezo, ndipo ine sindidzagwadira fano, ine sindidzapembedza zitsiru, ine sindidzalolera kukhala chete pamene dziko langa, Amalawi anzanga akulira kusausika just because of one man. Ine sindidzavomera kukhala pansi pa fano ngati limeneli. Ndibwereze kunena kuti sindimaopa. Chinthu chachiwiri ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no, Amalawi, ndili pano kukamba za nkhani ya ma ID imene yavuta kwambiri maka chigawo chakumwera, maboma 13. Ndipo ndiyankhule pano kuti ndiyankhula paka na tsiku lokavota, and ngati ndikumenyana, timenyana paka na tsiku lokavota. Kaya ndikupanga mademo, tipanga paka na tsiku lokavota. Kaya ndikupanga china chilichonse, kaya ndikuseka Southern Region yonse kuti sitikufunanso mbava party imene ikusogozedwa ndi mbusa Chakwera pamodzi ndi azinzake militiya isazabwerenso ku Southern Region, tipanga zimenezozo. Koma ndimafuna ndiyankhule pano kuna kuti sitikuvomera kuti wina agwiritse ntchito njira yobera mavoti pakuphinja kapena kumanga anthu ena amene zili nzika za dziko lino kuti zisakavote mu dzina loti alibe ID. Zimenezo sizikutheka iye. Koma ndisanafike kumeneko, let me ndiyikepo mawu pa nkhani imene wayankhula mkulu wa mbava muno mMalawi posatira kulesedwa kwa mbava zinzake kuti zisapitenso ku America. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ndi uchitsiru, ndi umbuli, andidzadziwikiratu kunena kuti mawu aja monga mmene onenera my brother Bon Kalindo mmawa uno, onena kuti menya galu kuti mbwiyache aoneke. Lero lino Amalawi mwazindikira kunena kuti tili ndi president, monga mmene ndakhala ndikuyankhulira mbuyomu, amene akusunga mbava, amene akupanga entertain katangale, amene boma lachera ndi anthu okuba, amene sangakwanise payekha kulimbana ndi katangale. Zaoneka kunena kuti tili ndi president amene nayenso ali mkati mwa anthu okuba, amene wasunga anthu okuba, ali ndi nduna zakuba, iyeyo wakuba, pamene wayima poyera kudzudzula kapena kuyankhula motumbwa mawu achipongwe ku dziko limene limatithandiza ndi zinthu zochuluka kwambiri ku dziko lino, dziko la United States of America. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Munthu ozitcha mtsogoleri akanakhala wanzeru akanakhala chete, osayankhulapo, osayikapo mawu. Sakanaziwika mbali imene ali, sakanaziwika kuti ndi mtsogoleri okonda katangale, sakanaziwika kuti ndi mtsogoleri okonda anthu okuba, sakanaziwika kuti ndi mtsogoleri amene ali nawo mu umbavawo, amene akuononga nawo dzikoli. Sitikanadziwa ife kunena kuti ndi mtsogoleri amene boma lache ladzazidwa ndi anthu akupha, akuba, anthu ononga dziko. Koma kungoyima kokha ndi kukakalipira dziko limene likunthandiza, Dziko limene amapitako namakajambulisako ndi mkazi ache, dziko limene kumachokera matiriyoni ochuluka othandizira mankhwala ma ARV mdziko lino amene akutalikisa moyo wa anthu ambiri, dziko limene limathandiza dziko lino pa chuma, ngakhale pa chakudya, ngakhale pa fertilizer ndi zina zambiri. Munthu wanzeru, munthu osazindikira, akachemerere majaji kapena anthu ogwira ntchito za mabwalo a milandu amene akuononganso ngakhale malamulo a dziko lino, amene amaononga ndi kupotoza chigamulo cholungama mdziko lino, ndi kumachemerera kuti yayi, Malawi we have majaji oposa dziko la America. Who are you? Ufuna umuze mwana, ufuna wauze anthu opepera, ufuna wauze anthu angwindi, anthu osaona kapena anthu osazindikira kuna kuti Malawi titha kukhala Malawi oposa machitidwe athu ku America? Do you know America very well? Kuja kumene umajambulisa kuja unakuona bwinobwino? Chitukuko cha kumene kuja ungachiyerekeze ndi ku Malawi? Zochitika za kumene kuja ungaziyerekeze ndi ku Malawi? Mene ndi mene lilili dziko limene lenye ma super powers ndi anthu olemera kwambiri pa dziko lonse lapansi, ungayerekeze ndiye anthu aku Malawi? Majaji akumene kuja ndi ophunzira kwambiri, salowerera ndale, salowerera izi. Mukufuna muyike kumbuyo anthu anu chifukwa chonena kuti ndi anthu amene akukuberekani, kumaononga ndi kunyazisa komanso kuononga dziko lino. Ndimafuna ndiyankhule mmawa uno, Amalawi anzanga, kuti zadziwika kuti galu atamenyedwa, mbuyache watuluka. Kunena kwina, galu wamenyedwa ndi ontuma galuyo watuluka. Amene amamtuma galu kuti ukabeyo, after kumenyedwa galuyo kokuba munake, ontuma galuyo amene amapanga benefit yochuluka kuchokera mkuba kwa galuyo wachuluka kumpanga defend galu wakeyi. Ndeno mafuna ndiyankhule chonchi: Amalawi, mwadzionera nokha dziko la America litatha kumva kupweteka pa zindalama zimene amatumiza kuti zizithandiza dziko lino, ndalama za chitukuko, ndalama kandi za COVID, ndalama za mankhwala, ndalama ngakhale za fertilizer, ndalama zosiyanasiyana. A Malawi, mwamva nokha kuna uli munthu wina ameneno mutha inu ndi ine kuyima kuyankhula poyera tsopano kuti nzeru mulibe, nkukayima ndikukayankhula kunena kuti no, muyankhuliranji kudana ndi anthu okuba kuno? Ndi omwewo amene anangochosedwa maudindo awo, kwanamiza Malawi kuti achosedwa maudindo, afufuzidwe, zikudyabe ndalama za boma zakuba, mbava zimene zalesedwa ku Americas. Munthu wa mtundu wanji? Anthuwo amakuthandiza, anthu aona kuti ndalama yawo sikugwira ntchito bwino, anthu aona kuti zigawenga zina zimene zaononga ndalama za ife Amalawi zimene iwo amatipasa ndi idzi. Chifukwa chakupsa mtima kuti konda ife anthu osauka, komanso kuona kuti boma lachakwera palibe chimene akupanga, kungotenga anthu aja kukasiya kuti zikadyeni mabiliyoni amene mwabawa, dziko lizisauka, auza kuti chabwino, sitikulimbana nanu Amalawi, ife chimene tingachite tinakuthandizani, thandizolo adya ndi anthu awa. Ife chifukwa chakupsa mtima molingana ndi umphawi umene ochuluka ku Malawi, mbava zisazabwereso. Wina akudzuka in the name of president nkukanena kuti ya, inu ndi anthu oyipa, anthu onyansa inu, anthu opanda nzeru inu, ine ndiye wanzeru. Chasa njani lero kuti ukhale wanzeru? Masa umanena kuti unaphunzira komweko, nzeru zakozo unazitenga komweko, anakuphunzisawo ndi akomweko. Kodi masa iwe umapempha komweko? Kodi masa iwe umadyera komweko? Kodi masa dziko lili kuthandizika kuchokera komweko? Ngakhale ku budget yathu timathandizika mbali yaikulu kuchokera komweko. Iwe ni ndani kuti ukazithe wanzeru ngati uli ndi ndalama kupatula ndalama zimene waba muzaka foros? Kamunimvesa zakaya Malawi, zinthu zomvesa chisoni kwambiri. Koma none mafuna ndiyankhule chonchi kuti enough is enough. Amalawi, dziko lino la nyasa, dziko lino lavunda, dziko lino lawonongedwa. Kumamva wina ati ndi minister of local government nikumayima pamaliro nkumanena kuti Chakwera paka na 2030, anthu akumuoza, kumusonyeza chisazo kuti ndiwe wopusa kwambiri, ndiwe munthu osazindikira. Malawi akugona ndi njala. Malawi tikunena pano, thumba lachimanga lafika kale 35,000 nthawi ino yokolola inoyo. Kuli bwanji tikamafika December? Malawi afa angati? Malawi amwalira angati ndi njala? Yet wina kumachemererabe munthu wina amenenso iyeyo akuteteza anthu okuba. Zadziwikiratu poyera kunena kuti nduna zonse zachakwera ndi zakuba. Zibwere poyera zinena kuti ife sokuba. Kungochemerera wokuba nzawo, kuchemerera zawo chisiru zawo zimene akupanga, kuchemerera kuwononga dziko lino, ndi chisindikizo kapena kuti chizindikiro choyambirira chachikulu chosonyeza kuti onse ndi mbava zokhazokha. That's why ine ndikuitcha sopano kuna kuti mbava party, not MCP party. Kamunimvesesa limodzi pamodzi ndi azisogolero. Ndikudziwa ine kwa MCP kuli ma MP ena okonda dziko, okonda anthu awo kuma constituency. Kuli azisogolero ena amene akudandaula, amene akumva kupweteka dziko lino, amene sakugwirizana kwathunthu ndi usogolero woyipa wankhanza ngati umenewo. Ambuye akudaliseni pamene mukukondabe dziko, osalolera kuombera m'manja chitsiru dziko likuwonongeka. Ine ndi Mr Game Changer. Chikundi chausi, remember, sindimaopa china chilichonse. Imfa kubwera lero, tipita kunati, "Ambuye, zikomo." Imfa kubwera mawa, tipita, "Ambuye, zikomo," koma tidzasiya titatiyankhula choonadi. Ameneyo ndiye Game Changer. Ndimafuna Amalawi mudziwe nonse amene mukuchokera ku Southern Region kuti chiyambi chakubera zisankho chayambika, ndipo kuyambika kwache chimene akonza ndichonena kuti no, anthu nonse amene mukuchokera ku Southern Region mulembese mavoti anthu ochepa kumene koko. Chimene akupanga nchonena kuti a MEC anabweretsa system yawo yonena kuti no, wina aliyense amene akuzalembesa voti azakhale ndi ID. Ndi atakhala pansi kuchipinda kwawoko, aona kuti no, ID chikhale chinthu chimodzi chopwetekera anthu aku Southern Region, because they know kuti stronghold ya opposition, Democratic Progressive Party, kapena stronghold ya Professor Arthur Peter Mutharika, amenenso Amalawi akumuyembekezera kuti alowanso mboma come 2025, ili ku Southern Region. Ndi chimene achita ndi kupasana manambala kuti muonesese kuti ku Southern Region ku azalembesa anthu osadusa 4 kapena 3 million, ndi cholinga chonena kuti ku Central Region azalembesa anthu 4 point chakuti million, ndi cholinga chonena kuti ifeyo kuti zangotola anthu wako pang'ono tidzawine. Then mafuna ndiyankhule chonchi kuna kuti Game Changer akhala kuyenda boma ndi boma lina lililonse, ndipo nonse Amalawi mukamva kuti Game Changer ndi kunyamuka, tikusowa thandizo lanu, magalimoto anu. Nkhani ya kulembesa ziphaso zaunzika, ena ayilowesa ndale, ena apezerapo chinthu chona kuti adzabere zisankho pokulesana Malawi kuti musakavote. Iyi ndi njira imodzi yokuleserani inu nzika kuna kuti musakavote. Ndi njira imodzi yokumba mwa ukadaulo kunena kuti inu Amalawi musakavote, because akudziwa akakulemba nambiri mukavota, ndiponso mukavotera nyasi, nkululu, mbewa zimene zawononga dziko lino la Malawi. Ndene mafuna ndiyankhule chonchi: nonse ma MP amene mukuchokera ku Southern Region, muyime, musakhale chete. Nonse amene mukukonda Southern Region, amene mukukonda Northern Region, amene mukukonda Malawi, kaya muli ku Central Region koma simunalembesa ID, ziwani kuti tanthauzo la ID ili ndi zinthu zambiri. Kunena kwina, amene simunalembese mavoti inu, amene simunalembese ID inu, nkhani yake ndiona kuti iweyo sukuyenera kukhale ndi akaunti fa ku akaunti iko, kuti ukasegula akaunti ukhale ndi ID. Iweyo sukuyenereka kupanga passport kupita kunja, kaya wadwala, kaya mwanako wadwala, kachachitika ndi chani, sukuyenera kupita kunja kukhala ndi treatment, kapena sukuyenera kupita kunja kukapeza chithandizo cha ntchito, sukuyenera. Boma la Chakwera likukulesa zimenezi. Iweyo siukuyenera kunena kuti ukagwire ntchito ku polisi, because now kuti ukayambe ntchito ku polisi ukuyenera kukhala ndi national ID. Kuti ukayambe ntchito ku Malawi Defense Force ukuyenera kukhala ndi national ID. So iweyo wa ku Southern Region, iwe amene ukupezekanso maboma ena aku Central Region, amene sunalembese kapena walembesa koma pakana pana ID yako sikupezeka, iweyo suli mukaundula amene akuvomereza kuti zonsezo uli ndi ufulu wokhala naso. Kamndimvesesa kani? So ndimafuna ndiyankhule chonchi pamwamba pakunena kuti iwe sungathe kukhala ndi akaunti fa ulibe ID, iwe sungathe kukhala ndi passport fa ulibe ID, iwe sungathe kulembedwa ntchito ya uphunzitsi fa ulibe ID, iwe sungathe kulembedwa ntchito ya HSA fa ulibe ID, iwe sungathe kulandira ngongole ya NEEF fa ulibe ID, iwe sungathe kukhala ndi account number fa ulibe ID, iwe sungathe kulembedwa ku sitikali kapena ngati civil servant fa ulibe ID. Kunena kwina, anthu awawa chimene akupanga zonsezi chabe maganizo awo, maplani awo, malingaliro awo ndionena kuti ku Southern Region kusatuluke nambala ya anthu ochepa amene, kapena kupezeke nambala ya anthu ochepa amene akhale ndi ID, ndi cholinga chonena kuti no, ngati tikukalembesa mavoti sopano come 2025, kovota ku Southern Region kusazachokere anthu ochuluka molingana ndi anthu amene ali ku Southern Region. Zimene Game Changer lero ndifuna ndibwereze kunena kuti sizitheka ndipo siziyenda, ndipo ndibwereze kunena kuti Malawi ali asakudziwa tikamasiyanisa boma ili panopo, ngakhale anthu anzeru zakuya, anthu amene amayang'ana ndale za dziko, amene amayang'ana economy ya dziko, amene amayang'ana kayendesedwe ka dziko kabwino, good governance, amene amachita zinthu nakonda dziko lawo bwino, akunena kuti bola boma la Professor Arthur Peter Mutharika. And pali zifukwa zochuluka zimene anthu akunena kuti mbuzi izi zimene zikulamulazi, bola Professor Arthur Peter Mutharika, bola abwerere amene ucha, bola alamulire amene ucha. That's why awa wachiona kuti ayesesa kuti ampezere zifukwa, sizidapezeke. Ayesesa age limit, sizidapezeke. Ayesesa kuti no abe chipani, kugwiritsa ntchito anthu achipani omweyo, sizinatheke. Ayesesa kumtumizira zigawenga kuti zingomuzimisa, sizinatheke. God is still with that guy. Ndimafuna ndiyankhule pano kunena kuti no, njira ina imene akuibweresa ndiona kuti chimene mungachite kumene kukuchokera iye kuosalemba kwa anthu ambiri ma ID asakhale nawo, ndipo tibwerese nkhani yonena kuti anthu onse okavota akhale ndi ID, zimene pano Game Changer kunayo sizikutheka. Ndipo ndiyankhula pano kunena kuti no, mosachita mantha, mosanjenjemera, umbava umene mwayamba kuukonza suzatheka. Anthu aja amene mukuwapasa ma ID aku Mozambique azaona kolowera. Dziko linolo sitikupanga nawo zachibwana. Ife tizaseka maboda athu onse. No Mputikisi kubwera kuzavota kuno, no foreigner kubwera kuzavota kuno. Kamwapasa zindalama za mtundu wanji, kamuli ndi mphamvu za mtundu wanji, kamaboda muzagwiritsa ntchito za mtundu wanji, koma ndimafuna ndisimikize pano kunena kuti ine ngati nzika ya dziko amene sindimaopa, amene sindimaopa unyolo, sindimaopa kufa, ndikunena kuti sizizatheka zimenezi. Ndipo ndimafuna ndikusimikizeni nonse anthu amene mukuchokera maboma 13 aku Southern Region, amene mukuchokera maboma kayenda ngati ku Northern Region, kuti Game Changer khala kuyenda pena paliponse, ndipo cholinga chake ndikuwauza a NRB ma offices awo kuna kuti we are here now, tifuna mutipase ma ID athu. Ngati simunatilembe, mutilembe, ndipo pofika pasiku lakuti ID athu tibwera kuzatenga. Ngati simukutenga, we are going straight to Chifundo Kachale Justice amene ali mkulu wa Malawi Electoral Commission, kukamuuza kuti yankhula, uliuze dziko kuti come 2025 election, no one amene azapite kukalembesa ndi ID. Tizapanga mmene timapangira mbuyo mosemo. Palibenso kuti akhala ndi mphamvu. Chifundo Kachale amayeneka alemekeza ife nzika za dziko. Malamulo akunena kuti nzika ina iliyonse ya dziko ili ndi ufulu wokavota. Then palibe wina kumuyikira chotsinga ndi cholinga choona kuti munthu chakavu asakavote, kumuyikira ID, ID yosampasa, cholinga choona kuti alephere kukavota, zanene kuti analibe ID. Sizikutheka dziko lino. Zonseza Malawi mozo kuti zimene zikuchitikazi, manthawo ali pa Professor Arthur Peter Mutharika. Akudziwa kuti mbiri ibwerezedwa. Zimene anamuchita Mai Joyce Banda ataononga, atabweresa cashgate ache ku Malawi kuno, apapa ndeziposera. Chifukwa Joyce Banda anali ndi pokomera pache, koma mkuu wawe izi a VVB awa alibe pokomera pake. That's why akulimbana ndi anthu amene akugwira mbava, akuzikaniza kwawo mbava, ndikumalimbana nawo, ndikumawatukwana anthu opanda nzeru. And let me tell you, Mulungu akuchosani nzeru, ndipo posachedwa muona. Ndivomerezane ndi my brother Bon Kalindo kunena kuti galu wamenyedwa, agalu 4 aumbuzidwa. Munake utuma agaluwo, munake amene amadya kwambiri, munake amene amaba kwambiri, waonekera. Ndiyeni pafuna ndionere kuti akuti no, enough is enough. Amalawi mukonzeke, kaya muli ku Mwanza, kaya muli ku Neno, kaya muli ku Baraka, kaya muli ku Mangochi, kaya muli ku Machinga, kaya muli ku Nsanje, kaya muli ku Chikwawa, kaya muli ku Blantyre, kaya muli ku Zomba, kaya muli ku Mulanje, kaya muli ku Thyolo, kaya muli ku Phalombe, kaya muli ku Chiradzulu, ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti Game Changer wabwera ndi nkhani yakunena kuti no, palibe wina kuboma lanulo amene akhomereredwe pa nkhani ya ID. Ndipo ife tiyenda, ndipo ife tichita zinthu, ndipo NRB mukonzeke kundilandira ine kubwera kumeneko kuti tizamve chifukwa chani anthu athu mukalemba ma ID. Pachani ku Southern Region kulibe malo okwanira olembesera ma ID? Pachani ku Southern Region mukutipana mwa uchitsiru ngati menepo? Tiseka maofesi amenewo. Sindikupanga nawo zibwana, sindikupanga nawo zopusa. Ine sinalanga ndi Mutoro, Mr Game Changer. Tikumananso mawa. Zikomo.